horas mari hita damang daerang dong asa porsiau pacuk pang museo do tahu dia cara jepek alai mari pola adora so pinatol hasatan ni debata jumolo hita matangnya debata jahoba para suruana sumurung mau lihat itu kan di pasak Tuhan nami suruh nama Tuhan naik tu mangion hatam ham kaproho do pikiran nami asa mangula mar parbu hatam di bagasa Yesus matangnya ka amin hita damang daerang dong asa porsiau hata ni debata di hita di hari Kamis tanggal 2 Oktober 2020 nabar surat di Yohanes bidu 15 ayat 5 sonom madiru di sini ahu do hau angguri hamu do raptingi namian di bagasan ahu jala ahu di bagasan ibana ima namar perbehu gudang airak tarulah hamu agiaha anggo somar dongan ahu ido anggo sahana dihita kanong asaha porsiam ahu lapatanna Tuhan Yesus do batangi hawi hau angguri iya namian di bagasan hawi hau angguri ima rating namiani ido nama perbehu gudang lapatanna di batudos masongonguluta di hazoh mauno molomia kita di bagasat Tuhani marsiho kita turupan di debata marhabosak kita turupan di debata ido namar perbuehun akka asin rohan di debata pasu-pasu di debata di bagasan ngulu alai bolosomia ni bana di bagasan debata na pasti dangarok perbuene di batudos do nasumia di bagasan au di bolokot do songor rating nagabe masak dungi di palungguk di danggur homai tu api jadi korma na sajol mana somiat tu rupan di debata na somar hapus tu rupan di debata so rating na masak di bolok di palungguk jala dibakar di pagor ala dangarong lapatanna dangarong gunana ala dangarong marperbuehon ima rating ala ni ikom miad do hita song rati ikon miad di bagasan hawang kuri ikon marsi ketuk tu hau nei do ibana dungipe baru marparbui mai bana song ni manang ngulutak kamangkena sipata boy do gabe ta okuh di bagasan ngulut taon udang do hita na somia di bagasan Tuhani gabe dau hita sia Tuhani manipil hita sia lamoni rohana alani mulai tikion hata ni debata madokon miam mahita di bagasat Tuhani didok aidak tarulah hamu agiaha molo somar dongaton anggo somar dongaton dak tarulah hita ahana bui tarulah hita anggo so debatano hatta ikon ibana do dongata ikon ibana do haposata ikon miat hita di bagasan ibana etuk sutarulah hita do manangaha di bagasan ngulut taon tuk sobui do mar perbui ratingi anggo somian ibana di bagasan hau angguri tuk sobui do hita dapotan asin roha anggo so marsi hohot tita tuarupan di bata alani akamang kenang marilah didok tu hatta Yesus Roma hamu tuau hamu akan aluja jalan sorat kupasona pe hamu alani disuruh hita rotu Tuhan marsi hohot marsi gatuk tuarupan di bata mia dia rupan di bata atong mia mahita di bagasat Tuhani atong taulah malomon rohani di bata jala nasa mia di bagasat Tuhani ido namar pargue dak tarulah hita agia anggo somar dongaton Tuhan lau manang marhua pe hita tajo ma Tuhani marhite namar tangiang marhite nama jahat yang debata asa dohot mangula debata di bagasan ulauta jala taulahumma dalal lomo ne rohani debata Tuhan tamadongan hita amin martanyang debata Jehovah para seroa melati matuhan di hatam di naut kutangi kami tikon ido tutu Tuhan takas mamian hatami di bagasan nami asa songon hawang kuri namiat dorat ini dihawi asa marperbui songoni manang ulu nami Tuhan namiat do hami tu rupamu marsigatuk tuho Tuhan mangido pangurupiat tuho jala mangula holo manurham ido asa dapat tami akka asini roham atong osrohanami Tuhan Siaru kami tu rupamu na bahasa doho perdinggan na perdinggan bahasa doho mangurupiah kacolma na olo ro tu rupamu atau ngasih roham Tuhan bergugui mahami mangulang nomor rumah di bagasa Yesus Kristus matanya kami insyaallah amin horas